Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy. Genä söleyecäm, çok saa olasınız, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz büün "Yazalım" deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, ilktän isteerim çizgilemää, ani bu Din ruhu programası bu yıl yazılêr bitki. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, kıran ayın 29-un, Ayozlu Evangeliyası için Lukadan 14-cü glava, 16-cı sıradan 24-cü sıraya kadar, bir adam için, angısı hazırladı bir zengin hem büük avşam sofrasını da yollandırdı kendi çıraasını çaarsın deyni musaafirleri, neçinki sofra şindän sora hazırdı. Ama bir dä çaarılmış bu avşamkı sofraya gelmedi. Boba Vasiliy, yakışarsa, büün taa derindän okuyasınız ya da annadasınız bu käämil Ayozlu Evangeliya Lukadan 14-cü glava, 16-cı sıradan 24-cü sıraya kadar. Buyurunuz. Dedi Saabi bu pildayı: Bir adam yaptı bir büük avşam sofrasını hem çokları çaardı. Hem avşam sofranın saadında o yolladı izmetkerini çaarılanlara: Gelin, zerä te her şey hazırdır. Ve hepsi birdän laftan atılmaa başladılar. İlkinkisi ona dedi: Bän satın aldım bir tarla, ve ihtiyacadır ki varıp göreyim, sana yalvarêrım, afedäsin beni. Bir başkası dedi: Bän satın aldım bir çift öküz, ve onnarı denemää giderim, sana yalvarêrım, afedäsin beni. Bir başkası dedi: Evlendim, ve bu sebeptän gelämäm. Ve o izmetkär geeri gelip saabisinä haber verdi. O zaman ev saabisi üfkelenip izmetkerinä dedi: Tez kasabanın meydannarına hem sokaklarına çık, hem her fakir yufkaları, hem sakatları, hem topalları, hem körleri burayı içeri getir. Ve o izmetkär dedi: Saabim, yapıldı, nicä sän izin ettin, hem dä er var. Ev saabisi dä dedi izmetkerä: Çık yollara hem aullara hem buyur et, girinsinnär içeri, ki ev dolsun. Zerä sizä deerim ki, o buyurulmuşlar adamnardan hiçbir kimsä benim avşam soframdan datmayaceklar. Zerä çoktur çaarılmışlar, ama azdır ayırılmışlar. Çok saa olun, boba Vasiliy, ani bölä derindän, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä. İsteerim danışmaa bizim siiredicilerä, taa bir sıra getirmää sizin akıllarınıza, ani biz her afta savaşêrız yazmaa pazarkı Evangeliyaları o insannar için, angıları nesoysa sebep için gelämeerlär kliseyä, bulunamêêrlar yortulu dualarda. Onun için sizin dä var kolayınız barabar cumartesi hem pazar günnerindä tekrarlamaa bizim programalarımızı, olmaa hepsi hristiannarlan barabar bu Ayozlu pazar günnerindä. Boba Vasiliy, söleseniz, nicä dooru annamaa Ayozlu Evangeliya Lukadan 14-cü glava, 16-cı sıradan 24-cü sıraya kadar, angısını okuyacınız siz, popazlar, gelän pazar günündä, kıran ayın 29-unda, hepsi ortodoks kliselerindä. Büünkü pildada sölener, ani bir ev saabisi yapmış bir büük bir, deyecez ki, bir sofra, bir büük bir çaarılmış insannarı çaarmış, ani o cimer, o şenninmäk yapêr, ani kendi, deyecez ki, var onu sevinmeli. То есть o çaarêr onnarı, hepsi çaarılmışları, ani gelsinnär da onunnan bilä birdän cimer sevinsinnär. Ama nicä işittik Evangeliyada, ani kim ani çaarılmışlar, onnar hepsi çeketmişlär atılmaa. То есть kendi lafından, ani biri söledi, ani benim var tarlam, bän lääzım gidip onu göreyim. Biri deer, bän var benim çift öküzlerimi, angısını bän lääzım büün deneyim. Öbürsü sä sölemiş, ani bän evlendim, benim уже yok vakıdım, то есть onun işi уже karısınnan da söleer, ani te o ev saabisi açan görer, ani hepsi atıldılar. o uje buyurêr kendi çıraana, ani gitsin dä herbir sokaklardan herbir sakatları, körleri, yufkaları, fukaaraları, hepsini çaartsın onun te o büük konuşmak sofrasına. Neçin ki deyni adam hazırlanmış, adam lääzım, естественно, onnarın cimä dolsun onun kendi te o sevinmeli kendi aul için. No bunu iştän yaptıynän, geldiynän, o söleer, ani te nicä çıraa söleer ona ev saabisinä, ani bän yaptım te onu, ne sän buyurdun bana. No ev saabisi gördü, ani gelmişlär, ama taa var er. Da o uje buyurêr ona, ani git, uje kimi karşı gelecän, то есть kimi yolcasına görecän, kim ani ii mi, sakat mı, alem uzaktan hepsini kimi görecän, kimi karşı gelecän, hepsini çaarasın benim bu soframa. Neçin ki deyni çoyu bän dä çaardım, то есть, ama çok çaarılmış, ama az ayırılmış insannar. Bölä deyecez ki, uje kısa laftan sölemää, ani taa ciddi annamaa dooru bu Evangeliya, bän annattım. Ama bunun var maanası, конечно, taa derindän başkadır. Neçin ki deyni biz işidän Evangeliya annêêrız başka türlü. No neçin Hristos bu piyıldayı söledi, hem neyä getiriler bu piyılda? Ayoz bobalar söleer, ani ev saabisi o var kendi Allah. Te o büük, ani büük bir şenninmäk, ani sofralar, ani yapılmıştı, o var kendi gökteki padişahlıı. Da kendi Allah teklif eder orayı te o insannarı, angısı gelsinnär te o gökteki padişahlıa. No biz işittik bu Evangeliyadan, ani hepsi çekeder atılmaa. То есть atılêrlar, kim ani söleer, ani kim evlenmiş, kim var öküzleri, kim var toprakları. Bundan ayoz bobalar tanıştırêr, bizä söleer, ani nicä dä herbir insan büünkü gündä o kadar, ani zanят kendi işlerinnän, ani gelmeerlär даже, istämeerlär даже düşünmää te o gökteki padişahlık için. То есть bundan Allah yaraştırêr bizä. То есть bän sizi çaarêrım, bän hazırladım, то есть gökteki padişahlık hazır insana deyni. No az insan, ani isteer gelmää o gökteki padişahlıa. Nicä dä büünkü gündä biz hepsimiz bulêrız, deyecez ki, причина, bulêrız nesä işlär, ani gelmemää deyni, допустим, te klisä, gelmemää deyni, допустим, Allahın evinä, izmet etmemää Allaha, bulêrız kendimizä iş, angısınnarı bizä deyni taa paalı olêr bu er üzündä. Neçin ki deyni te o kendi Hristosun, te o büük konuşkası, angısı çaarêr insannarı te o gökteki padişahlıa deyni. O tölä te bizim büünkü Evangeliyada bundan bizi danıştırêr, ani gösterer, ani Hristos nicä büünkü gündä hazırladı gökteki padişahlıı insana deyni. O geldi er üzünä, o zeet çekti, insanı kurtardı günahtan, kurtardı ölümdän da ve baaşladı ona te o gökteki padişahlıı. No bizdän büündän-büün, biz hepsimiz bunu bileräk, ani Hristos bizi çaarêr, biz büündän-büün gelmeeriz. Allahın yoluna gitmeeriz. То есть tamannamêêrız, te onu zapovetlerini yapmêêrız. Bulamêêrız vakıt kliseyä gelmää deyni. Biz hep, bizdä var причина, herbir pazar, sade ani Allaha izmet etmemää deyni. Bizä var taa erdeki işlerimiz taa paalı, ne kadar te o Hristosun, deyecez ki, sözü, lafı bizä deyni. Büün dä büün biz bakêrız kendi işimizä, biz savaşêrız evdä bulunan, ani yapmaa kendi işlerimizi, pazarlarda gitmää panerä, ili musaafirlär gitmää, ili oturup evdä bakmaa bizim seriallarımızı, angısını biz severiz pek. То есть, da biz işitmeeriz te o даже çan sesini, ani Allah bizä uurêr bizim kapımıza, ani bizim kasabamızda ili küüyümüzdä çannar öter, ani çaarêr insanı Allahın evinä deyni gelmää deyni. O türä bizim var yaşamamız büün. Onun için dä büün bu Hristos söleer, neçin bu piyılda, neçin ki deyni biler insanın kendi içindän, nicä insan düşüner, nicä insan kendi vakıdını verer Allaha deyni. Boba Vasiliy, söleseniz, nicä dooru annamaa bu sözü, angısını bizim Kurtarıcımız İisus Hristos söledi, ani çok çaarılmış, az ayırılmış. Neçin hem kimin için burada laf gider? Hristos söleer o bizim insannar için. Çok çaarılmış, то есть Hristos geldi da herbir insan için verdi kendi canını. Herbir insanı o kurtardı. Herbir insana deyni o açtı gökteki padişahlıı. То есть gökteki padişahlık açık hepsicinä. No az ayırılmış, az te o insannar, ani kim gider Allahın ardına da isteer girmää o gökteki padişahlıa. O te bu laflar bizä sölener, ani çok çaarılmış, ama az ayırılmış. То есть çaarılmış herbir insana, hepsi için çaarılmış. Ama ayırılmış, ani kim действительно var inanı, büük inanı da savaşêr kendi bütün yaşaması izmet etmää deyni. Конечно же, ölä var az insan. Deyecez ki, büün bakıp ayozlara, angısına savaştılar kendi bütün yaşamasını Allaha izmet etmää. No ne kadar var insan, ani ölä, ani canını büün kurtarmêêrlar. Ani yaşêêrlar sade erdeki yaşamasınnan, ani sade imää, içmää, giinmää, düzünmää, ama sade güüdesinä izmet etmää, no canına deyni izmet etmää deyni pek az insan, ani bunun için düşünsün. Ama ne olacek ileri dooru, geçindiktän sora bu topraktan, az kimseyin fikirinä geler bu işlär. Neçin ki insan sade büün yaşêêr büünkü günnän, sade yaşêêr erdeki yaşamasınnan. То есть o düşünmeer, ani neçin ki bizä даже var ölä, ani ölüm dä bizä saklı bizdän. Neçin ki biz buna deyni lääzım olalım всегда hazır. Neçin ki insan açan bilecek kendi ölüm vakıdını, o hep o kadar yaşayacek, te o zaman da çekecek sade bitki gün düşünmää, benim sabaa gelecek ölümüm. Ama insan lääzım kendi bütün yaşamasınnan da lääzım savaşsın, nicä izmet etmää Allaha. Neçin Allahtan зависит, var nicä büün uzaltsın bizim günnemizi, var nicä kısaltsın. Поэтому insana deyni bu diil karar, ani te bän te bu vakıttan etişecäm, ihtärlayacam, sade o zaman gelecäm kliseyä. Ani gençliindän insan lääzım savaşsın izmet etmää Allaha. Etişecez mi biz sanki ihtärlardan? Onu bilmeer kimsecii, no bizä deyni sade vakıt var en paalı. Neçin ki deyni vakıdı, açan bizä kalmêêr yaşamaa, saa mı olsak, diil saa, hasta mı, diil hasta, hep o kadar bizim vakıdımız bitti, biz geleriz Allahın önünä. Diil, bän nedän sizä bunu şindi söledim? Çünkü bir dä insan bilmeer, ani ihtärlayacek mı, vakıdı gelecek mi izmet etmää Allaha. Onuştan da kurulu bu, söleyecez, toprak, ani herbir insan lääzım düşünsün, taa yaşarkan bu topraktan ne olacek sora, geçindiktän sora onun, söleyecez, canınnan. Çünkü güüdä kalêr burada toprakta, ama can gider cuvaba. Gider Allaha. Deerim, onuştan da bizä saklı ölüm, ani insan herbir minut lääzım buna deyni olsun hazır. Nicä biz lääzım, Caiz bobalar söleer, ani herbir insan lääzım yaşasın ölä günneri, nicä ani yaşêêr bitki gün. Sansın bitki gün. Bitki gün, te benim büün bitki gün, bän lääzım tölä bu gün geçireyim, ani bän var nicä sabaa uyanmayım, bän var nicä avşama etişmeyim. То есть, ani insan bileräk, ani bitki gün yaşêêr, o savaşacek ne yapmaa? O savaşacek, nicä хотя бы aklına getirmää günahlarını, хотя бы Allahın önündä pişman olmaa. O tölä lääzım herbir insan yaşasın kendi günnerini, nicä yaşêêr bitki günü. Nicä annaşıldı bu ayozlu Evangeliyadan Lukadan, pildanın önemli sayılêr o, ani bu avşam sofrasına katılêr diil onnar, kim çaarılmıştı, ama te onnar, kimä lääzımdı bu yardım. Nicä bu işi dooru annamaa, boba Vasiliy? Açan, ölä söleer Evangeliyada, açan Hristos hazırlamış, то есть, o hazırladı bizä gökteki padişahlıı, da o gökteki padişahlık, nicä deer, herbir insana deyni. No Allah çaarmış insanı, çaarêr, no gelmeerlär. Da ölä söleyincä bu pildada, ani açan yollêêr kendi çıraanı, ani git topla hepsicini, то есть sakatları, körleri, раз te o büük adamnar, ani kim достойны были, ani deyecez ki, çaarılmış insannar, ani deyecez ki, sevgili insannardılar, onnar gelmedilär. O zaman çaarêr o herbir insanı, любой insanı. Tölä dä söleer, burada da genä söleer, ani Hristos, ani bän o, te o gökteki padişahlıı, ani bizä deyni hazırladı, Hristos onu genä dolduracek. Genä o insan dolacek o insannarı. Ama te onnar, даже, ani kim, ani deyecez ki, büün, ani beki günahta yaşêêrlar mı, yaşêêrlar, diil hazır girmää deyni mi. То есть onnar genä Allah toplayacek, getirecek. Getirecek te o uura, ani kendi gökteki padişahlıı, nicä deer, ani olsunnar, o erä girsinnär deyni. Burada da Allah genä toplayacek onnarı. Ama gelecek mi te o insannar, angısınnar, kimä deyni teklif olêr te o büük, ani deyecez ki, savaşêrlar orada izmet etmää Allaha, но при этом bitki günnerdä atılêrlar te o kendi sözündän, kendi lafından, ani girmää gökteki padişahlıa deyni. Onuştan da burada da söleer, ani topla hepsicini, ani benim lääzım, benim sofralarım, benim sevinmeliim lääzım olsun. То есть Allah da burada genä çaarêr, genä onun sevinmelii o gökteki padişahlıı, то есть это пребывание Божие. Ani insan lääzım, genä Allah toplayacek, genä getirecek bizi. No nicä getirecek? Te o sakatları alacek, körleri alacek. Kim, ani bekim tanımadılar Hristosu, bekim bilmäzdilär, ama insan ondan, Allah ondan dolduracek bizim gökteki padişahlıı. Taman gelecää soruşum baalı bununnan, boba Vasiliy. Bakalım, ne olmuş, ne yazılı klisä kiyatlarında. Sofra hazırmış kimi insannar için. Deyecez, hep ölä zengin, nasılmış o adam. Bu musaafirlär gelmedilär. O zaman onnarın erinä çaarıldılar başkaları. Bu insannarın da sayıları hep o kadar, ne kadar çaarılmışların da. Ama sora çaarıldı taa. Olêr ölä, ani ayırılmışların sayısı taa zeedeydi, ne kadar çaarılmışların. Ölä olêr, deyecez ki, bizim dä büünkü gündä bir ölä bir örnek, açan biz hazırlanêrız bir düün yapmaa deyni. Biz çoyunu çaarêrız, teklif ederiz. No göreriz, açan uje, ani hemen çaarılmış insannar, ani ya adadılar, ya da atıldılar, gelmeerlär. Естественно, açan hazır, deyecez ki, 200 kişiyä, 150 kişiyä te o düünümüz, biz çekederiz çaarmaa, teklif etmää uje taa, ani uzak bizä deyni insannarı, taa uzak komşularımızı, senselerimizi. Ani hep o kadar te o bizim düünümüz dolsun insannan. Neçin ki 100 kişidän 20 kişi geldiynän, meselä, ani любой bir insan, çırak diil, baş, o evin başı, o istämeyecek, ani 20 kişi, o isteyecek, hazırlanırsa da 100 kişi, hep o kadar o te o insan dolduracek kendi, te o kendi sevinmelii. O türä dä büünkü Evangeliyada söleer, ani herbir insan açan hazır da gelmeerlär, o uje çekeder çaarmaa, uje toplayacek, ani bitki gün çaaracek, ani sade gelin, oturun, ani benim evim dolsun te bu sevinmeliklän, angısını bän hazırladım bütün üreemdän, ani benim, nicä, benim sofram, benim sevinmeliim olmasın boşa deyni, ani kalmasın kimsey gücenik. İmelää dä, nicä, harcansın, onuştan da te ölä dä büünkü pil adamı da, конечно же, ne düşüner te o ev saabisi, açan kim, ani çaarılmış da gelmedilär, ne var nicä onun için, естественно, düşünsün te o ev saabisi. Bu türä dä büünkü Evangeliyada da, açan çaarılêr, hepsicinä teklif olêr, hazırlanêrlar da gelmeerlär, o türä dä uje toplêêrız biz hepsicin, ani herbir komşuları da, uzak komşuları da, küüyün öbür tarafından da, bekim bilmeyän, ani uje teklif ederiz, ani sade, ani te o sevinmelii sevinmää herbir insannan. Getirelim aklımıza, ne yazılı bu ayozlu Evangeliyada Lukadan. Söledi çırak: çorbacı, yaptım hepsini, ne söledin, ama er var taa. Şindi bakalım başka taraftan, boba Vasiliy, çıkêr ölä, ani herlä bu çaarılmışlar geliydilär bu sofraya, bu fukaaralar, bu sakatlar kalaceydılar aaç. Onnar hiç çaarılmayaceydılar. No, burada bakın, burada, если даже onnar gelirdilär, herbir, deyecez ki, ölä ev saabisi yapêr, всегда var, ani erlär, ani kalêr boş. То есть biz çaarêrız определённо, но biz всегда brakêrız bir-iki er, brakêrız nestä boş. Ya onnardan sora da o çaaraceydı onnarı bekim genä bu büük adımnan ondan sora. Genä doyuraceydı onnarı. Но onnar bekim dä, nicä demää, diildilär в первых рядах. Но açan uje ilkinnär gelmeerlär, o uje çaarêr hepsini, любойunu insanı, ani gelmää. Даже bekim adam onnarı hiç bilmäzdi, ama onnarı genä doyurmaa deyni, vermää deyni. То есть burada deniler, ani diil, ani именно sade te o insannar, ani kim, deyecez ki, onnar da bekim prostoydular, ani te kim vardı öküzleri, kim vardı tarlası, topraa, kim, ani evlenmişti. Biz bunnarı sayêrız, ani bu yakındakı insannar, то есть onun senselesi. Kim, ani deyecez ki, no onnar gelmedilär. Da o uje çaarêr te yan insannarı. No burada da, естественно da, bu, sanêrım, ani bu büük sofradan kalaceydı çok işlär dä. Bekim dä ikinci gün çaaraceydı, bekim onnardan sora çaaraceydı, no onun sevinmelii bitmeyeceydi bir gündän. То есть burada da var nicä annamaa herbir taraftan bu pildayı. Boba Vasiliy, nicä programanın çeketmesindä söledim, ani bu bitki bizim programamız, angısını biz yazêrız bu yıl, deyecez. Ama da önümüzdä var taa, söleyecez, aftaya bu eni yıl enicesinä, oruç, Sakolada orucu ilerleer. İstärdim danışasınız bizim yaşayannara, kim o maales tutêr orucu, ani bozmasınnar deyni oruçlarını maasuz bu gün, bu gecä. No, biz bileriz, ani insannar, конечно же, bizä geler, ani eni yıl enicesinä dä, ani bunu insan bakêr, deyecez ki, bundan diil prost bir şey. Ani biz dä toplanêrız, bekim bir tatlı laf isteeriz sölemää, ama bizim отношение bu yortuya deyni, nicä biz onu karşılêêrız, nicä biz onu yapêrız, bu уже, естественно, зависит bizdän. Neçin ki biz lääzım unutmayalım, ani прежде всего, Kolada gider orucu. Ani oruç o insana deyni, ani hazırlamaa kendi üreeni, kendi canını Hristosun duumasına deyni. Nicä Hristos duuêr, herbir insan için geler bu er üzünä, ani kurtarmaa bizi. Onuştan da eni yılı var nicä bakmaa, но o diil lääzım çıksın за рамки того, ani şindi bizdä gider oruç. То есть oturmaa, bir tatlı laf sölemää, ani kutlamaa biri-birimizi, потому что hem dä yapmaa итог, deyecez ki, ne bän bu yıl, neredä bän bekim yanıldım, ne bän bekim kötü yaptım. Ani bunun için lääzım düşünmää, ani öbür yıl için bän, nicä deer, çeketireyim yılı isledän, da o, te o, deyecez ki, te o kösteklememää başka te o günahları, angısı oldu, допустим, bu yıl bizdä geçimizdä. То есть, da Allahın yardımınnan çeketmää bu yıl taa pak üreklän. То есть, bu sebepä var nicä oturmaa, düşünmää, nicä deer, kutlamaa biri-birimizi, ama sade diil, ani olsun, ani biz orucumuzu bozêrız, ya da bizä deyni bu yortu olêr ölä, ani biz çekederiz sarhoş olmaa, olêr çekişlär, baarışlar, türlü işlär kalêr da sora olêr, ani sarhoşluk olêr, bu, конечно же, bu уже, bunda var уже günah. Ani sanêrım, ani bizä deyni taa büük yortu, o var, конечно же, Kolada. Açan kendi Hristos duuêr, neçin ki biz bileriz, ani даже Евангелие söleer, ani var до нашей эры, var после, то есть до Рождества Христова, var после Рождества Христова. Но ya da Kolada orucu, Kolada yortusu olsa da genä lääzım insan tutsun kendini. Diil ani bu yortu bizä deyni, ani sade imäk için, içmäk için, ama bizä deyni sevinmelik, ani Hristos duuêr. Ani o geldi bizim için kurtarmaa deyni, ani bizä deyni var te o yol kurtarmaa canımızı deyni. Onun için eni yılda bundan bir şey bakmaa deyni, ondan, конечно, günah yok. Sade günah te ondan, это наше отношение. Как, nicä biz bunu geçireriz, nicä biz bunu karşılêêrız, nicä biz kendimizi götüreriz bu yortuda. Nesoy bütündän, baba Vasiliy, söleyecez, geçti 2024-cü yıl Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin popazlarına? Çünkü çalışêrım sizinnän, onuştan da sizä sorêrım. Nu, bizä deyni, nicä deer, herbir yıl var yıl, neredä lääzım taa ziyadä işlemää, taa çok lääzım savaşmaa, taa çok lääzım nasaat etmää, taa çok lääzım işlemää insan, Allaha deyni hem insana deyni. Herbir popaz, nicä herbir neredä olsa, prihodlarda da, kasabalarda da, ölä, nicä sade heredä onun var bir обязанность, то есть его служить, то есть izmet etmää Allaha, izmet etmää, естественно, insannara. Ani ne kadar taa çok nasaat etmää, ani insannarı deyni getirmää Allaha deyni, ani onnar işitsinnär Allahın lafını, Allahın sözünü da savaşsınnar kendi yaşamasını doortmaa Allaha deyni. Diil popaza deyni, diil kliseyä deyni. Klisedä kendi Allah, ani orada insan işitsin Allahın lafını da diiştirsin kendi yaşamasını. Ani o can, o olsun, onda da, nicä deer, te o kurtuluş isteyişi vakıdı для этого спасения. Onuştan da bizä deyni, конечно же, yıllar, şükür Allaha. Dua edersin, taa prost olmasın, taa beter olmasın. No nicä dä olsa, beter dä olsa, ii dä olsa, kötü dä olsa, bizim işimiz hep kadar lääzım, nicä deer, biz verdik обет, ani bitki soluumuza da lääzım izmet etmää Allaha. Onuştan da umut ederiz, ani Allah verecek taa ii günnär, taa ii yılları, ani biz insannar da, nicä deer, в мире и в благополучии savaşaceklar kendi cannarını kurtarmaa. Çünkü bu yıl, bu bitkidän ruhu programası, işleyäm, sora birkaç sıra söledim bunu, ama önümüzdä düşerlär Kolada yortuları. Boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız danışasınız, kutlayasınız hepsi ortodoks hristiannarı bu gözäl, paalı, çok bekleyän yortularlan. Sevgili kardaşlarım, kızkardaşlar, yavaş-yavaş yaklaşêrız biz te o büük yortuya, angısı var Hristozun duuma günü. Biz aklımıza getirelim, neçin Hristos duudu. Duudu, ani kurtarmaa herbir insanı. O bizi o kadar severdi, ani kendi Boba verdi kendi Oolunu herbir insana deyni, ani o kaybetmesin kendi canını. Ama именно Hristos kableder güüdä Божьей Матерьдän, ani kurtarmaa bizi. Biz varız güüdedäyiz, ani güüdedä kurtarmaa bizi, ani biz dä girelim gökteki padişahlıa deyni. No biz lääzım annayalım, ani Hristos duudu bizim için. Da biz lääzım kendimizi hazırlamaa Onun gelmesinä deyni. Neçin ki deyni, açan bir ayledä duuyêr uşak, seviner ana-boba, yakındıklar, komşular, senselär. Açan Hristos duuyêr, bütün dünnä lääzım sevinsin, herbir insan. Onu lääzım karşılamaa. No bizim Hristos ilktän lääzım duusun bizim canımızda. Neçin ki deyni, onuştan da biz oruç tutarız, onuştan da biz hazırlanêrız 40 gün, savaşêrız, ani düşünmää, görmää kendi yannışlıklarımızı, kendi günahlarımızı, istemää Allahtan, ani O bizi afetsin, prost etsin, ani o günahlara başka dönmemää, ani Allahın yardımınnan, ani kösteklenmemää onnara deyni, ani bizim canımızda kendi Hristos duusun, da O götürsün bizi, te öncä yıldız götürdü. Tölä dä bizi götürsün, bizim canımızı kendi gökteki padişahlıa. Ama o, конечно, зависит hepsimizä bizdän. Hepsimizä adayım, ani bu yortuda saalık, sevinmelik bizim canımıza, kurtuluş bu yortuda da, yortu bizä deyni olsun en paalı hem şafklı bizim içimizdä. Bitki bu yılın Din Ruhu programasının sonunda isteerim sölemää hem dä şükür etmää boba Födorı, boba Pötrı, boba Daniili, boba Georgiyi hem dä sizi. Ani siz hiç bir zaman da urmadınız beni geeri, ne zaman telefon sizä açtım, herzaman geldiniz. Ya da bän gittim kliseyä da yazdık birär programa, angıları pek yardımcı olacek herbir insana hem dä herbir cana. Allah baaşlasın uzun ömür sizä, usluluk dünnedä, hem dä taa çok yıllar yaşayasınız, hem dä bu işi, angısını Allah doorutmuş sizä, götüräsiniz bitki kendi günnerinizädän. Saa olasınız, Polina. Sizä dä isteerim adamaa saalık. Ani siz dä çalışêrsınız, sizin dä kuvediniznän koyêrsınız bu büük iştän için, ki deyni, bu nasaat etmäk deniler. Ani kim, ani hastalar, ani kim gelämeerlär, kim, ani evdä yatalak insannar, ani kim, ani çıkamêêr evdän, ani işitmää bu Allahın lafını da, hep, дай Бог, ani bizim işimiz, конечно же, nicä dä olsun bir toomcaaz insanın cannarına, angısından sora toomdan olêr çok büük bereket. O türä, дай Бог, bizim, Allah bizä dä versin te o uzun ömürü, ani biz dä izmet ederiz, savaşêrız da çıkêrız efirlerä, ani insana deyni olsun iilik. Sizä saalık, sizin, Allah versin, ani öbür yıla da, gelän yıla da bizdä olsun возможность, ani tölä buluşalım, Allahın lafını lafedelim, söleyelim da insana deyni olsun, конечно же, sevinmelik bizim lafımız, bizim işlerimiz da ona da, da bu beterlän Allah bizä versin te o gökteki padişahlıı. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, musaafirleri. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, bu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Eni yıl kutluca olsun.